Peskadór no negosiante sira iha área Bidau Santana husu governu prepara fatin ba sira hodi kontinua hala'o sira-nia atividade ekonómika molok halo despeju ba sira. Polítika governu hodi halo alargamentu estrada no loke estrada iha tasi ibun husi Lecidere ba iha rai-henek mutin Cristo Rei, ho objetivu atu hadi'a asesibilidade no konektividade. Aleinde ne'e bele dudu kresimentu ekonómiku lokál, liuliu iha setór turizmu no komérsiu. Maibé dezenvolvimentu sira-ne'e lori efeitu mós ba iha sustentabilidade ekosistema tasi ibun, no meius subsisténsia peskadór tradisionál, no mós negosiante sira ne'ebé buka sira-nia moris loroloron. Ho ida-ne'e peskadór no negosiante sira deklara prontu koopera ho governu hodi halo dezenvolvimentu, maibé husu ba governu atu kria uluk kondisaun ba sira, molok implementa polítika espansaun estrada iha tasi ibun, nune'e labele hamate mós roda ekonomia povu sira-nian. Ami hakarak tutubi ba malu. Halo ne'e ami be fatin peskeira para ami ró ba. Lae, tutu hanesan ami moris mak peska ne'e. Se hanesan ne'e entaun mak moris hanesan. Ami la kontra Estadu nia be programa governu ba, mas governu tenke kria lia fatin didi'ak uitoan ba ami. Jadi mak husu ami povu peskadór Bidau Santana, husi peska mai, hodi forma ba eskola, hemu, ba moris loroloron. Dala ruma haree tempu, tempu talvés di'ak, ya, tanba la iha tempu. Hodi halo ita para bele moris di'ak. Ami husu ba governu se kria netik fatin peskeira ba ami. Se la kria ami moris oinsá. Ne'e, sobu tiha ami atu halo saida de'it, ami moris atu oinsá. Husi vendedores husi Bidau Santana, Manumata, Cristo Rei, ami liuliu, ami ida vendedores ida tunu bata, interese mak fatin. Ami prontu atu koopera governu, liuliu be setór, ami prontu, Bidau Santana prontu. Tanba ami mós, ami-nia loroloron mak ami-nia tunu bata. Oinsá karik hasai ami husi ne'e, entaun ami husu Bidau Santana, Manumata, Cristo Rei hakarak ajuda netik fatin ida ba ami para ami mós hala'o ami-nia be negósiu kona-ba tunu bata. Xefe suku Bidau Santana, Alexandre Mesquita da Costa, mós preokupa ba komunidade sira-nia atividade ekonómiku, ne'ebé barak mak moris hanesan peskadór no negósiu ki'ik hodi sustenta sira-nia moris, tanba ne'e husu parte relevante sira presiza rona mós komunidade sira-nia preokupasaun, hodi prepara fatin ba sira atu ekonomia povu nian labele mate. Objetivu husi peskadór sira partisipa iha reuniaun, diálogu ida-ne'e, sira husu ba Sua Exelénsia SEATOU no Obras Públiku, oinsá atu bele sira prontu atu kolabora ho governu ida-ne'e para hodi bele halo alargamentu estrada ida-ne'e, no mós bele dezenvolve rai ida-ne'e, mós oinsá ho sira-nia atividade, hanesan ema peskadór nia atividade loroloron nian. Relasiona ho governu agora daudaun atu halo tan, aterru tan tasi ida-ne'e tama to'o 50 metru, tuir planu ninian, maibé depende ba wainhira aterru kuandu hetan ai-ruin para. Entaun, foin daudaun sira konsege aterru ona husi Fatu Bandeira nian mai, agora atu kontinuasaun mai iha arredores peskadores sira durante utiliza hela ida-ne'e, foin maka diálogu hela. Entaun, peskadores sira-nia ezijénsia husu ba governu ida-ne'e maka oinsá atu kria netik kondisoens ruma atu nune'e para sira-nia atividade ida hanesan peskadór ne'e loroloron la'o. Hanesan ema peskadór, ha'u bele hatete katak hamate mós sira-nia ekonomia família uma laran nian. Entaun ne'e fó prejudika boot loos ba iha sira. Tanba kuaze barak ne'e hala'o atividade peskadór ne'e para hodi hetan netik 1 dolar, 2 dolar, para hodi sustenta netik ekonomia família uma laran, i balu mós haruka sira-nia oan sira ba eskola. Daudaun ne'e totál peskadór iha Bidau Santana hamutuk 45, no negosiante tunu batar hamutuk hitu. Bárbara Perpétua, Andrea Caldeira, GMN.